Piak! Oh, Piak! Kama kamanakan ko, kalalok, kalalok sajo lah siang. Piak! Yo, Mak. Kamari santa. Ah, a tu, Mak? Iko ladiang mamak lah maja. Tolong diasah ka balakang. Nah. Ah, jadi, Mak. Mamak ka pai ka parak. Yo, yo, Mak. Eh, lah kurang lo langkok-langkok ciek ko ah. Mi? Mimi? Yo, Pi. Masak apo Mimi tu? Gulai dagiang, Pi. Dagiang jawi, dagiang kabau atau dagiang pisang? Rencana dagiang Papi ka dimasak mah. Dagiang Papi lo ka dimasak. Papi ndak pernah dagiang Papi dimasak dek urang tu. Dek lai agak balabiah nampaknyo, Pi, ah. Bisa se Mimi mah. Mi. Iyo, Pi. Pi. Apo, Mi? Kamanakan Pi tadi ma nyo, Pi? Sadang maasah ladiang Fifi di balakang. Ladiang Pi yang ma jo ka diasah, lai lah banyak patang basah ladiang tu mah, Pi. Eh, ado nan lah bakarek maja balakang, di loteng latak ah. Tu sadang diasah balakang. Ado a tu, Mi? Indak iko, Pi, ah. Oh, kurang jo langkok lai kamiri Mi ndak ado doh, Pi, ah. Oh, kamiri. Iyo, mintak tolong kanakan ciek, Pi, ah. Ah, jadi sabanta dih. Jadi, Pi, capek yo, Pi, ah. Biko lamo bana masak gulai wak, Pi, ah. Pi. Iyo, Mak. Baa ladiang tu lah tajam? Saketek lai, Mak. Ah, nan saketek tu bia mamak sajo. Ah, kini pai ka pasa, bali kamiri, lah. Ah, itu Mimi sadang masak di balakang, langkok-langkok kurang, lah. Jadi, Mak. Mak! Ah, baa Piak, baa manangih pulang, bantuak caciang kamatian samuik. Pitih ilang, Mak. Eh, yalah, sia nan maambiak? Tadi Piak pai ka bali kamiri dek Mak nak. Atu Piak sibuk se jo HP Piak dek Mak. Atu Piak caliak pitih di saku Piak ilang, Mak. Nan ndak tingga di jalan. Tadi nak, Mak, ah, Piak nampak ado nyo urang tu nyo kaliang dek Mak, ah. Nyo banyak macik pitih dek Mak. Tu nampak di Piak, tando pitih Piak situ nyo macik dek Mak. Ah. Cubo agiah tahu ka mamak di ma lokasinyo urang tu, bia mamak turuik. Lah. Ah, dilah, Mak, pailah awak pai wak turuiknyo, Mak. Go. Ah, ko lah tibo tangah pasa, Piak, ah. Nan ma urangnyo, Piak? Ah, yang itu, Mak, saya liek tu, ah, yang badannyo agak kecik gadang tu, Mak, ah. Inyo tadi nampak di Piak macik pitih. Pitih Piak tu batando, Mak. Yang Mak agiah tadi tu batando, singajo Piak buek tando, Mak. Tanang sajo duduak siko, lah. Nah, di, Mak. Eh, iyo angku nan maambiak pitih kamanakan ambo. Oi! Kawan ndak buliah manuduah ambo doh. Eh, angku ndak tahu sia ambo? Sia? Angku Bali ambo jua, lah. Eh, jadi, liek tahu. Ado urang bagak di pasa ko, batua ndak? Eh, den kapak-kapak kapalo ko. Bagak ko ndak? Urang bagak? Yo. Alah, tantu ado den doh. Iyo, permisi, permisi. Permisi, pergi aja den. Batua nah kan, urang bagak mah kan. Inyo tadi nampak ambiak, Mak. Iyo, nan lain bagilah tunjuak, nan lain kan banyak pitih tu mah. Iyo, Mak, yang lain lah nampak dek awak lai tu, inyo yang ambiak yang lain lo tunjuak tu salah doso awak kalau berbohong tu, Mamak. Ya, bialah. Ndak bakamiri, ndak jadi malah masak tu. Nan pantiang awak pulang leh.